么，我他们话什么啥，把这个小学现在个什么呢？这里不是把咱们什么样的？那个安民排家，安民排个孬，একদম বা安সুকরা বুঝাগা। ngai suko jebo punu kelamani, abang bayi tang ko jabo tanya ko tabang simna jami sasu meku. Apa amin saya kelango, ang tabu nono, ngosi hai kasi kelang kelang mo seng suko nono kelang maya, nyo bojo bojo ka amin hai kelang. Ngan pare ko nyo ang tabu ka abono je sama nunang kai tong te babayi ko yang kamaga simna busu abu tabu sai meku. Tobo je norokno tosilni bisingtui sumani jagatno nung khlai tongo ta. Amilni bisingtui. Busuk bisiro kakna nung je ani jagano tui dokol khlai tongmani. Prai in posame sini sikan 10 বছর ngono. Ke posama mani yagolo busiro kakna bisi. 26 বছর jobot nung asamung ini jagano dokol khlai tongo ta. Tabung nini je jaga dokol khlai mani yagolo saba kebeng. Abo angai sakau bo robat kajak al jaga sino haja kai peta. Ngai jango utok panjang kan injil ni ban lunga. Ngai poso bo tongo je an poso bo tongo an utok simna kai ni sila. Ngai abo ni pore kanyo an klai tongka hinta ba robo lai tongo. Ngai in kiji ka bo ting ma ta ko ngo beran song bo dia ja uni so bo posa ka bo an jaga no dokol kajong bo ta ju kayo. Pro amin ting ba di ba saka potom thajgo salango to sil mo khai khas ngani ne uni ban hote de so phoda khani jutu kolayo nga odino uji kumar sawo Uji kumar khai tam khlai uji kumar kha belani bata Belani bu fa yong kibla belani bu fa yong bo sawo da ano ha ja thaja ba di khas nga an pisa ba di kang saka uja tong ka no ta chane kwang so yin ki sikebla ni sai ka ko ka bo ta bu tol kha se man tosile bo tosil phaini ro to sa ba to si bumung rok saide man je officer phaini bi mu khma ya tam rok kin cyclang bo bo sawo no mu je ro ba ta ma kha ba khas kalayo khas kala ni to khol ba ab no ma sa ka yang kha bo khas de ni ro ba ka ma ho je de ni ju to ko le ka khas to ga bo no mi su ka ba le ka ba la di ba le ka no ma sa ni sai ka ma abo po te sa bo ro na ha sa pa te ka sa sa bi la ha sa pa sa de la sai ka lang ka so ni ko ba jen jong lo bo sim na ma abo po ka no u sang mo lo ka pha ka ngo ba arai pha ka to si pha ka ngai bi je ko ma pha ka ngai an yo so ba ta me ja ka na ta kai abo subot ko mani ja ka thang ki ko subut kuma mani nin jaga ari bai je tong tong na binita mane so ni ko man ja ka no bo pa chan ta bi nam ja ka ka jang cha lang ko kono document rok no puta phunu ka bro ren pong taw ni ku ang kol khayo ka subot ni pa jak da pa jak ta bra pa jak la ta phe mi am pu cha ku ya mi che me ya sa tabuk je bisibak nono je nini jaga khlaidnani eba rabadani nono je omohai factory tongle sabo roba ta to so ni ko ma ria Sumaria gete ta bu to ka jong ka bela bo kha no te e dei khas no bo to ka jong ang hagi sie roba ta na no nung bonole sara saka je ani jaga klayo omohai ro agi boki saide man agi ni hoti nung dokol khai tongmani tam bi no khla si bo tam se me ba bo to je to ka jong botam ro khlai bo to kilo to kla sa ni bo to silabo samba to kilo ta bu bo ta ma katabu nung buskango je omohai khlaijak mono tui nung tamonai abo tam khnya ba sa ko se na tam sang pu te khan khan ba rang ta ko je ku klai ma la ya ken galangi tongmani yagolo nung bo bhai kobrok kasana mujung amrong mati te ang puti ya hamna puti ke cha puti ga ang ja phok ma ni nung abona yota abna cha jodi amsum thani chuba nai tong ha ka chaw am kok de ma jong lang thina ham da ko ang to ta bu o te hin bro ang boy ko boy ko thang ka ang ku bi bo tu ya wa ya tu ya ta ka bu chau wa khan ma ni ya ne ka uze ni ja ka wa sa na ni sung kha ngai iko babani jaga no babani jaga agi sere phangsin hoite sungbo saiman family sini jaga no sungno gor khalayoi dokholo khalayoi maniro kayo thali kayo segun kayo rabat kayo khaijong mani ngai tabuk borok iko rabat kanyan bagi ka hagar sokha ngai borok bosor burum sung amono dokhol khalai tongo kai tongo borok apru kai kono phana badaria ngai semani hoite ke borok nokoli posa khalayoi sini o jaga no borok sengnani seng saka hingga olokai
rubber dog rana thanga hangai borok tam khlai o rubber rana thanai chiraino rupre khoro pokla ro khitaro sabuk lai obo hairok sabuk lai abo belarani khayo sonji kuma khaya bokhai belarani khayo norong nung tahani ro rubber da phai rubber taradi mo ani jagani rubber tahani rubber da rok ni bono omohoro aje rabat kai puru rok kuno kebe mane borok no rabat rok ta kai dio mo hairok le sasaka saya borok kuno si saya borok ni aro no sung tongui bongaro no masiao tu nyongo omo hai khlai pheyo borok semane hojisi semane hojisi borok omo hai khlai yoi seng sawo badari nani bagoi tabuk norok je nongni nukhungo je thumsa khlai kok salai mani yagolo tabuk norok buskango yapiri tam senai sung tabuk tam khlainani abono wana oi tongo bom hai khlai ke sano suni chago rang puisa bokurui bui he kes tes khlaiui nainani phano tabu sini jagano borok omo hai khlai tongo hunga hangai u elkaba sini borok jotono saima mayo omo sini jagano hnoi borok se omo hai khlai tongo hungai norok tabu kut kajer kai mi ke norok bojaga thanai norok ni yapiri boja sukjora senai norok omo hai je norok o je jingjal khlai jagi tongmono ti tektok khlai jamo ti abo to baino phan khlaiui salaima nailainai ti u kes rok khlainyan phaising phano sini yago borang puisa kurui sumo kurui bigra baba bo phan kurui bura bong thaka busabo jotono buri mama selama sa tongman bo baire o thangjak o selama sa thangma bo borok tam hinei sa iko jaga seklangoi om haikelai thango man khari thang ni phaya kharthaya khar thango rokne borok om hai khlai rogo sawo ge yang bo khar bo thaya kota boya bo kamsi khlai tongjawo kam khlaioi nogor rang puisa rok samoyo 2-3 হাজার রক সুবা হর সময় কই বই কতা খাইসু বাই মিয়া লকডাউন বগে কাম ro khlai miya bosi phainan himani phai miya ngoi tongo o jaga khaiman khata sung je asai phaimane khasi phaiman hotine jeng a jaga no dokhli khai khai ga jong aro ho khlayo renggo sekon rokai kha gamai rokai sung kotor rokai phaka ubangma bosono jeng khai tabu usuk jorati khai tongkho tak phano jinen sere phangsini simen sere phangsin simin jeng usuk boy sung kha tabu sungchini jaga no ni tongkho tak phano ini baba je tosilok naharpur rogo kai tosilok re tam sai klang nunga pro khkhna saida mano a kisa khana pro mane tosil sa jong thai klango omo o je bane hote kai nong yango usuk hi saka mu baba 150 মিটার ni sa ong kai saka bo nong ni no khama bo nong ni no kisa kisa ke kha jaga tongo abo jodi noro mimangsa khai jodi bangna mu khai baglai tongo ga jodi bagi nga je dokhole khainai bini no bono mannai hi sai klango tosil lok gabani yagolo tabuk bo bhai kebe murong man khaje nong a jaga rok khlai tanibo ga aproko je a kebe mu khainai rok sungno jingjal khainai rok khai boro aproko je jaga ni somoy salai puro khai borong ni la khai tongo apro kai ga jung jokon te jan jan nogo thakang kai no o somoi kai no borok a jaga no dokhli khayo bufang rok hogo bolong rok hogoi ta khai ko phana rok bufang phana rok no sini simna sini bufang rok na jag rok toni be man bo phalai rok toni age sung ja mana mo sung go sung tabo sung bidu rong phano ma koinai sini jaga no jahate sini o sini ja phak lai jan bagoi sung abono koimong ane koimong asukno